Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Of course, I'm the continue, of course. Rala Benny Mayengani the president, and then emakumu, of course, ta kha rala psychology. Yeah, so ka swin'wana, of course, ra ti 23 ta April, as you can see, fikini scroll ka account ya Pat Mabanda Hlungwani, Secretary General, of course, ya vandla ra AADP. Loko ni fika ni scroll laha, ni fika ni kuma ku hey, se ku na another update ye tanihileswi mi nga ku swi voneni kwalano, la nga fika ku kombisa ku a va ri kwala ka Nkomo president na yindlu ya sesi Messi se ya hela, va ku AADP waya waya, as you can see kwalano. So loko fika hi pfula la, ma swi vona ku se yindlu liya a yi ri ku akiweni, a se yi na progress yin'wana yikulukumba ngopfu, yikulu swinene. And hi fike hi tlhe hi tsundzuka ku ndhawu liya a yi ri xinjhani, tanihileswi mi swi vonaka ni nga vekela image kwalano ya before. A ku na tende kwalano na zozo, se sweswiwa yindlu ya vona almost se yi herini. Ngo vula toni swi kahle, President Mayengani na vandla ra vona ra AADP leswi va swi endlaku yi kahle, yindlu leyi kulukumba leyi. So hi nga vula tani ku congratulations to president, of course, na vandla ra vona ra AADP. Tanihileswi mi swi vonaka kwalano, it's three rooms. As you can see kwalano, yi kulu kahle kwalano. Na yona President Mayengani, of course, yi tlhe yi khatala xinepe na wona kwalaho. Ku na reason yo why hi tlhe hi ta laha, because manager plan yi kha yi hlaseriwa. And the manager plan la no humelela yi nga zangi yi humelela. So President Mayengani hi loyi yi khati na vanhu la na yindlu yi vona hi le ka background. Mina a ni voni issue ya loko munhu a tlha khata laha. I don't see any issue, a ni voni issue ya swona mina. Hi ku motive yi right, tanihi fike hi languta na motive yi right, ku encourage vanhu ku nyikela mani voni issue ya swona. Manager plan yo fela mahala, because na yona futhi a ni la yi hi kombeni before ya kona, mi yi vona ku wheelchair yi njhani, yi tlhela yi komba na after ya kona loko yi kombisa leya nyuwani. So ni ka President Mayengani hi leswi kwala ku na before ya tende leriya na zozo, then ku tlhela ku va na after ya yindlu. So loko yi kha yi fuleriwa, hi ta hi kha hi swi landzela vhele vhele, hi kha hi update. Even then, of course, se hi tlhe hi suka ya ka Psycho. Yeah, same exact date, of course. Ni fike ni vona Psycho a fika post ye, tanihileswi mi swi vonaka la nga fika kombisa ku Thursday ya le ka masipala wa Greater Gagash, a 17, as you can see kwala ku jimisa ku Psycho Independent. So la mi no tala ku congratulate ta yena Psycho ku va se a za a hetelela a fikelele 17 le. Mina a ni doubtanyana ku independent bya yena byi nga n'wi tirhela na, mara guys, ku lava ntiyiso, mina ni vona swi ri ku n'wi tirheleni tigigi hi swona, ku tikuma kumini kwalano kwalano na kwalaha, then sweswi i tlhela kota no ya a 17. Loko a za a fika na le as an independent artist, swi vula swin'wana guys, swi vula swin'wana. And ma hi hleketa hi tshame hi ndla inani guys, hi tshame hi ndla e video, ni ta ni kha ni vekele screenshot on the site, ni ta tlhela ni vekela a link on top comment, I think. Laha Museko a xi kha xi kombisa xi ku ze hi nga xi voni ka tigigi i ku a va hakeli, se swi va ku Gagash wa hakela. Loko ze Psycho xi fika laha, swa ku Gagash wa hakela, hayi masipala Gagash a swa ku hakeli mfo, hi ku Psycho i ta a nga yi hala na hala ne. So hopefully hi mpela Psycho yi demand mali ya straight, because lava va nga ta holovela kona xi nga humesa Gagash fire xi ku hayi, a ni n'wi buke hi 1000. No bula, no bula, I'm just joking. Loko ri amukeza subscribe, ta kombela mi tlika subscribe. Lidunala njani la masati matano? Ya Yesu, Ya Yesu, vulani ndlela. Ya.